Arakan Rohingya Salvation Armyr chief jonab Amire Muhtaram Hafez Ataullah Jununi sáb, tañí sóide yiánor mutallek dualla buli onorattún dorhás gorer. Ar añára Bangladecór zibá Doktor Yunus sáb asé, tar lóti ar Bangladecór zedún procacon asé, beggúnolla dualla dorhás gorer. Añára beggúne acá gorir, aziyar tarík óilde 19 tarík, 3 mac, 2025. Ei aziyar taríkor modde añára beggúne ei dilor sáte taálla beggúne dua gorim, incállah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين. Allah, añára beggúne tuáñr dorbarot touba gorí, tuñí añárar toubare kobul forma. Ai Allah, zedún manúic beci beggúnor guná tuñí maaf forma. Ai Allah, hususan añára beggúne tuáñr dorbarot arz gorí, añára Rohingya Salvation Armyr zibá chief, jonab Amire Muhtaram Hafez Ataullah Jununi sáb, tañí ekka zoldi reháir sombonde tuáñttú dorhás gorí, Allah, tuñí ekka zoldi rehái nosib forma. Ar Bangladecór zibá Doktor Yunus sáb, tuñí rehám gorí, korom gorí, doya gorí, tar dilor mazé rehám dali do Allah. Ar Bangladecór zedún procacon, tarar dilor mazé tuñí rehám muhabbot dali do Allah. Ai Allah, tuñí zoldi reháir nosib bebosta gorí do Allah. Ai Allah, har kisimor mushkilat ore tuñí asan gorí do Allah. Ai Allah, zedún zorurot asé tuñí fura gorí do Allah. Ai Allah, zedún mushkilat asé, mushkilat tuñí ekka hol gorí do Allah. Ai Allah, acá gorí tuáñr dorbaror mazé dorhás gorí. Ai Allah, aziyar tarík 19 tarík, 3 mac, Allah, 2025 mazé, Allah, tuáñr dorbaror mazé Romzan Corifor mac, Allah, beci dorhás gorí, acá gorí, ummid gorí, tuñí ekka zoldi rehái forma, Allah. Tuñí rehám gorí, korom gorí, doya gorí, ador gorí, muhabbot gorí, Allah, tuñí ham ore kobul gorí do Allah. Ai Allah, tuñí ekka ham ore kobul gorí do Allah. Ai Allah, zoldi reháir bebosta gorí do Allah. Ai Allah, Bangladecór zedún procacon, tarare tuñí rehám forma, korom forma. Ó Allah, tarare tuáñr dorbarot tarare tuñí baki rakó Allah. Musolman Allah, hás gorí mozlum Rohingya ore tuñí rehám dila banai do Allah. Ai Allah, korom dila banai do Allah. Ai Allah, ahéri foriyad. Ai Allah, añára beggúnore moutor ottót kolima córif zubane fore fore moutor nosib goijjó Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. Barakatuhu. Aziya hás gorí 19 tarík, 3 mac, 2025 modde añára Kutufalang kemp 3-r kempottún añára Rohingya kempor modde asé, añára Yasin sura telawot gorídde. Toi sirif zibá niki añárar fura koumor dase lidar zibá Abu Ammar Jununi, zibá Bangladec sorkaror hátor modde heros óiye, toi ibár ekka zoldi rehái óibolla buli añára dase hás gorí añára Bangladecor prodhan montri Doktor Yunus sábor hásé request gorídde. Toi añára dase hás gorí onorálla buli beci beci dua gorá zar, sura Yasin telawot gorí, añára dase Bangladecor zedún procacon ókkol asé, hás gorí senabahinir prodhan óti loiyóre. Toi añárare, añárar koumore zoldi, añárar fura koumor lidar zibá Abu Ammar Jununi hafizahullah asé, ibáre zodi onorá zoldi eri di felaile, hálasi gorí dile beci beci behétor óibo. Zodi añárar lidar ibáre zodi eri no dódde óile, onorá hálasi gorí no dódde óile, añárar fura koum, 50 lak koum ín añárar borbad adde, hóraf ói zaibói de, yiánolla buli añára beci beci ocánti gorír. Te hás gorí zoldittú zoldi añárar lidar Abu Ammar Jununire onorá hálasi gorí diba buli aroz gorír. Toi hás gorí añára Yasin sura telawot cúru gorí. اللهم آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ó Allah, aijja añára ei manúiccún Allar gór mosjidor bútore házir óiyi de, añárar zimmadar amire muhtaram Abu Ammar Jununi, Al Jununi hafizahullah, Hafez Ataullah sábore Bangladecor sorkare arrest goijjé, añára ete tañlla ekkán dua goríballa Allar hañsé. Ya Allah, hás gorí Bangladecor sorkaror dilor mazé ham golai douk. Hás gorí añárar fodán montiri Doktor Muhammod Yunus sábor dilor mazé ham golai douk. Hás gorí añárar armir fodán montiri Okaruddin sábor, Okaruzzaman sábor dilor mazé rahám golai diyaré. Añárar Hafez Ataullah sáb Al Jununi hafizahullah re joldi halasi gorí douk. Sáñte aró zedún niki añárar dase hawarin ókkol, amir sábor hawarin ókkol asé, Allah beggúnore joldi halasi gorí douk. Amin. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمين، اللهم آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ó Allah, aijja añára ei manúiccún házir óiyi de, Rohingya Muslim koum aijja manúiccún añára házir óiyi de, aijja de asé 19 tarík, 3 mac, 2025, añára manúic íne, añárar amire muhtaram Hafez Ataullah Al Jununi Abu Ammar hafizahullah, e tañí sorkaror átor mazé, Bangladecor sorkaror átor mazé arrest óiye, tañáre dua gorí ar ekka tañlla dua goríballa Bangladecor sorkarolla hás gorí. Yar baade añárar fodán montiri Doktor Muhammod Yunus sáheb, Allah taala íbar dilor mazé rahám golai douk. Yar baade añárar armir de asé fodán montiri, mane Wakaruzzaman sáheb, Allah manúic íbar dilor mazé rahám golai douk. Añárar Abu Ammar hafizahullah, Hafez Ataullah sábore joldi Allah rehái gorí douk. اللهم آمين يا رب العالمين.